Xójláwéta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó. Lancement du guichet unique pour moderniser l'état civil. Encore un exploit sous Patrice Talon. Nyɛ wɛ wlán, mi vɛ́ dó atóɖómǐtɔ́. Palabre Quotidien Claude Adjikpa tɔn étɔn égbé é wɛ wlán bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí kannyɛnu ɔ́, guichet unique, fí e è nǎ dó vǐ e ji tlóló lɛ́ɛ sín nyǐkɔ dó wěma mɛ ɖo lanmɛnánɔganjízɔ́watɛn lɛ́ɛ azɔn ɖokpó é, yě nyi kán nǔ wa nɛ́ ɔ́ ɖo sɔ e hɔn wá yi nɛ́ é ɖo CHU Merle ɖo Kútɔ́nu dɔ̌n, bɔ é nyí wǔvɛ́ e vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ yi nɔ yi se ɖo tokpɔnlazɔ́watɛn mǐtɔn lɛ́ɛ é, é ná sa afɔ dó gǔdo. Palabre Quotidien Claude Adjikpa tɔn tɔn ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú bó ná gba jɛ mɛ nǔdɔ́dɔ́ batɔ́ví e mi, mi ná ɖó mɔjɛmɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé dandan, tóɖómǐtɔ́. Le Grand Regard étɔn égbé wɛ a? É lɔ kɛ nu d'é wú cóbɔ Défi Info étɔn égbé ɖɔ jí Bénin, état civil, bientôt les naissances enregistrées directement à la maternité. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Défi Info étɔn égbé é wɛ kɛ nu d'é wú cóbɔ Le Rénovateur étɔn égbé lɔ dó zǒgbéjí bó ɖɔ identification des nouveaux-nés au Bénin, l'ANIP lance la phase pilote du guichet unique de déclaration des naissances au CHU Merle. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, énɛ́ ɔ́ Le Rénovateur étɔn égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ka ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ batɔ́ví e mi, mi ná ɖó mɔjɛmɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. L'Indépendant étɔn égbé wɛ a? É lɔ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ mì yɛ ná gba jɛ mɛ lo ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́, bɔ Palmarès étɔn égbé lɔ kɛ nu d'é wú bó ɖɔ mɔ̌ nǔ nyí gbɔn, bɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ batɔ́ví lɛ́ɛ, mi ka ná ɖó mɔjɛmɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé, tóɖómǐtɔ́. Nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, yě mɛ e ka jɛ agban dó tɔ tó ɖo hwe tɔn wá jí, é nyí Kútɔ́nu tɔn lɛ́ɛ é, togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn ɖɔ gbe, bó ka lɛ́ wa gbe, ɖó mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ yě ná ɖe yě sín, bó ná wa azɔ̌ ɖěvo nyi fí énɛ́. Hɔn e ko jɛ é nyí chèque, bɔ è nǎ sɔ́ dó así nú yědɛɛ lɛ́ɛ, bó ná dó kpɔ́n wěgbó kpódó wi mɛ nú yě sín ali nu ɔ́, é ko jɛ mǐ ma nú toví mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jí, bɔ Journal Oxó étɔn égbé ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, remise des premiers chèques de dédommagement des occupants de la berge lagunaire est de Cotonou, le gouvernement de SEM, Patrice Talon a tenu ses promesses. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Oxó étɔn égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gba jɛ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́, tóɖómǐtɔ́. L'Indépendant étɔn égbé é lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ libération de la berge est de la lagune de Cotonou, les premiers chèques de dédommagement remis. Info Matin, Christophe Agon tɔn lɔ dó zǒgbéjí, lo ɖɔ mì ná gba jɛ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. La Nouvelle étɔn égbé é lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ berge lagunaire de Cotonou, les premiers chèques de dédommagement sont remis aux occupants. Nǔ e sín mɔjɛmɛ mi ka ná ɖó din é, é wɛ nyí contrôle inopiné pour une meilleure conformité à Cotonou, Dantokpa sous l'œil vigilant de l'ANM. Nyɛ wɛ wlán ǎ, énɛ́ ɔ́ Soleil Levant, Amoussa Fataou tɔn étɔn égbé é wɛ wlán bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí xwé nɔ kpé nukún dó nǔ e zán mǐ ɖe lɛ́ɛ é ka ɖo nǔ ganjí jí ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí é lɛ́ bló hwɛzɛnú wá lo byɔ́ Dantɔkpá sín axi ɔ́ mɛ lo yi gbéjé nǔ e sa yě ɖe ɖo axi ɔ́ mɛ fínɛ́ lɛ́ɛ é, yě yi kpɔ́n ɖɔ é ka da gan lo sɔgbe dó nǔ ganjí jí, bɔ Soleil Levant, Amoussa Fataou tɔn étɔn égbé é ɖɔ nǔ wɛ nyí, bɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Palmarès étɔn égbé lɔ dó zǒgbéjí, bó ɖɔ contrôle métrologique, l'ANM intensifie ses actions au marché de Dantokpa. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Palmarès étɔn égbé é lɔ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gba jɛ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́, tóɖómǐtɔ́. Sɔ́mi sɔ́mi sín akpáxwé ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ ɔ́, sin ɖaxwé ɔ́, é ná mɔjɛmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ, bɔ yě mɛ e ka nyí alɔ sɔ́ dó jǐ tɔ́ lɛ́ɛ yě ɖésú hɛn ɔ́, yě ná nyí jɛɖutɔ́ nú yěɖée, bɔ Palmarès étɔn égbé dó zǒgbéjí présidentielle 2026 au Bénin, l'auto-parrainage validé par la CENA malgré la controverse persistante. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Palmarès étɔn égbé é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjí lo ná tínmɛ, bɔ L'Indépendant, ná. É tɔ́n égbé ɖɔ Assemblée nationale et élections, la CENA précise aux députés les règles du parrainage présidentiel. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, L'Indépendant é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjé, lo ka ná tínmɛ nǔgbó dɔdɔ tóɖómǐtɔn Le Béninois Libéré, Aboubacar Tackou tɔn lɔ kɛn d'é wú, bó ɖɔ présidentielle 2026, le parrainage de la loi à la pratique expliquée aux députés. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Le Béninois Libéré é tɔ́n égbé, é dó zǒgbéjé, lo tínmɛ nǔgbó dɔdɔ tóɖómǐ. Le Grand Regard é tɔ́n égbé ɖɔ jí positionnement pour les élections de 2026, les partis politiques sous la pression des femmes. Nyɛ wɛ wlán ǎ, é nyɔ́, Le Grand Regard é tɔ́n égbé wɛ wlán, bó ɖo tínmɛ ɖɔ jí sɔ́mi sɔ́mi xwe 2026gɔ́ tɔn sín ali nu ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ yě ɖo cɔcɔ dó nú toxóɖɔgbɛ́tagán lɛ́ɛ, bónú è nǎ sɔ́ yě dó wěgbó jí, bɔ Le Grand Regard é tɔ́n égbé, é ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Défi Info, Hilarion Kɛnyɔn tɔn wá wá gló jigbé, bó ɖo tínmɛ ɖɔ jí émí sɛkpɔ́ Mraxo Gilbert sɛ́ tɔn jí bó kɔ́ lo kan nǔ byɔ́ ɛ, hwenu e é tɔ́n sín toxóɖɔgbɛ́ta UP Le Renouveau mɛ gúdo é, bɔ é ɖo tínmɛ ɖɔ jí émí ná bló bɔ gló jigbé ɔ́ ná nyí nǔ alɔmajɛwú toxóɖɔgbɛ́ta Bloc Républicain lé. Gletoxogán 11 ko ɖo kpɔ́ kpódó émí kpán, gletoxogán 14 lɛ́ɛ jí ɖo tokpɔnlaví gló jigbé tɔn mɛ, bɔ yě kpódó émí kpán ko ɖo kpɔ́ bó ɖo azɔ̌ wa wɛ. Émí ka ko gbɔn é ko nyí gletoxo lɛ́ɛ mɛ bó ko installer cellule de base Bloc Républicain tɔn gbɔn gletoxo 14 e ɖo gló jigbé sín toxo ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é. É nɔ Défi Info, Hilarion Kɛnyɔn tɔn wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Interview exclusive avec Gilbert Sètondji Boko après son départ de l'UP Le Renouveau. Je ferai de Glo-Djigbé un bastion imprenable du Bloc Républicain. 11 sur 14 chefs de village sont résolument engagés derrière lui. Son staff et lui ont déjà installé les cellules de base dans les 14 villages de Glo-Djigbé. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Défi Info é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, bɔ Le Grand Jury, Elias Akpamɔli tɔn é tɔ́n égbé ká yi tɔfɔkanmɛ dɔ̌n, bó ɖo tínmɛ ɖɔ jí alɔ e nɔ yi Bibiani Soglo Adamazɛ é sɔ́ lo dó ɖo tokpɔnla mɔ̌hunkɔtɔn hɛn ná é, é ma nyɔ́ yě mɛ e nyí wěɖexámɛtɔ́ tɔn lɛ́ɛ sín nukún mɛ. Le Grand Jury, Elias Akpamɔli tɔn é tɔ́n égbé, é kɛ nu d'é wú. Gestion calamiteuse de la mairie de Tofo, déclassée au 72e rang sur 77. Bibiani Soglo Adamazɛ, une négation pour la commune. Ses administrés ne sont plus prêts à revivre l'expérience honteuse du Bloc Républicain en 2026. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Le Grand Jury, Elias Akpamɔli tɔn é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mɔ̌ nǔ nyí gbɔn nǔgbó dódó énɛ́. Soleil Levant, Amoussa Fatawu tɔn ka ɖɔ jí Agbǒmɛ Káláví sín kan ɔ́ mɛ ɔ́, yě mɛ e nyí alɔslónúmɛtɔ́ gbɔn atɛxwíxwí jí lɛ́ɛ é, è cyɔ́n alɔ gěgé yětɔn jí mɛ. Taátagbe azǎn 19gɔ́ ɔ́, sun e mɛ mǐ ɖe din ɔ́ tɔn ɔ́, kponɔzɔ́watɛn hwɛndo tɔn ɔ́, alɔslónúmɛ gbɔn atɛxwíxwí jí tɔ́ lɛ́ɛ é, bɔ yɛ dó énɛ́ mɛ ɔ́, yě mɔ é nyí carte SIM nɛ́ ɔ́ ɖokpó ɖokpó 527 é wɛ mɔ, lo bɛ́ ɖo yědɛɛ lɛ́ɛ sí. Soleil Levant é tɔ́n égbé wɛ kɛ nu d'é wú. Abomey Calavi, un réseau cybercriminel démantelé, plus de 500 cartes SIM et les téléphones saisis. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Soleil Levant é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjé lo ka ná tínmɛ nǔgbó dódó tóɖómǐtɔn, bɔ Palabre Quotidien, Claude Adjikpa tɔn ɖɔ jí Agbǒmɛ Káláví sín kan mɛ jɛ́n émí lɔ ná nɔ, bó ná nɔ Akasátó Atajɛ́gbǔ sín xá mɛ ɖo haute tension glɔ́ fínɛ́ ɔ́, insécurité, ayimajayǐ ɔ́ wá kpa azinkpo lo jínjɔ́n ayǐ. Yɛ dó énɛ́ mɛ ɔ́, é nyi gbe wán sɛ́ dó é nyí CA Augustin Kegbo ɖɔ ní tɛ́nkpɔ́n lo wa nǔɖé bónú ayijayǐ ɔ́ ní tíin lo tíin gbe ɖo xá mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Palabre Quotidien, Claude Adjikpa tɔn wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Akasátó Abomey Calavi, Adjagbo Atajɛ sous haute tension d'insécurité. Le CA Augustin Kegbo vivement interpellé. Palabre Quotidien, Claude Adjikpa tɔn ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Nǔvɔ́nú ayizɔ́nu bɔ é ɖɔ kɔn wɛ é kɔn. Emmanuel Agbodjelo é wɛ nɔ mɔ jí. Gbɛví Gildas Sɔnhɔnfɔ, é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bónú ní yi sɔ. Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ. Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é ɖo xó ɖɔ nú wɛ Kɛ́tɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖótó.